Jõulud on kohe-kohe saabumas ja nagu me kõik teame, siis jõulude ajal on kingitusi päris raske valida. Sellepärast oleme siia kokku koondanud laua peale mõned soovitused, mida siis tasub arvesse võtta, kui lähedastele või endale jõulukinki valida. Aga Heiki, võib-olla alustame, et mis sul siin laua peal sinu ees on? Ja ma sain aru, et sa ka testisid neid natukene. Ja, et mina valisin välja siis natukene liikuma oma eluviisu jaoks. Ja sellisel juhul on aktiivsusmonitore. Nii-öelda neli tükki ilusti välja valitud siin. Mõni on lihtsalt puhtalt selline sammude mõõtja, selline igapäevane tegevus, ütleme nii. Ja on ka siis nii-öelda natukene aktiivsematele inimestele, kes siis soovivad ka näiteks pulssi mõõta. Aga mille poolest aktiivsusmonitorid erinevad, et kui nüüd valida kingitust tüdrukule, mehele, emale, isale, et mis erinevused neil on peale selle, et mõni on ekraaniga, mõni on ilma? Et kas neil on mingid funksionaalsus erinevust? Jah, et tavaliselt öeldakse, et kõige rohkem peab meeldima välimusika. See on nagu selline põhiasi. Ja näiteks sisu poole pealt tõesti, et mõned näitavad ka teavitusi, mõned ongi lihtsalt nii-öelda andmete kogujad ja kõik saab ilusti nii-öelda telefoniga ära siis ühendada ja saab ka kogu andmestiku kätte endale. Ja enamus nendest aktiivsusmonitoridest on siis sellised, millel on oma rakendus, kuhu nad koondavad seda infot siis? Jaa, täpselt nii. Oma rakendused on ilusti olemas, saab ka valida näiteks, kui on sportlikum inimene, saab valida seal näiteks trennide vahel, kõik on ilusti olemas selles mõttes. Siin minu laua peal on sattunud ka selline Garmin, et nendest kõikidest, mis sul seal laua peal on, on see Garmin vist kõige erilisem? Jaa, et sai natukene proovitud ka, et ei nagu kõige nii-öelda südame lähedasem selline. Aga mille poolest või mis ta teeb teistmoodi või paremini? Nagu ma ütlesin, minule meeldis välimus üks asi ja teine asi on, et käes tundus ka hästi mugav selles mõttes. Sellel Garminil on vist ka GPS, eks? Selle GPS-iga siis peaks saama ka seda marsruuti jälgida, et kui sa oled jooksja, et siis lisaks sellel distantsile ta mõõdab ära ka, kus sa jooksed, eks? Jaa, muidugi. GPS on tal ilusti sisse ehitatud ja näiteks ka hiljem, kui ära sünkroniseerida, siis andmed jäävad ilusti alles tal. Tasub ka mainida, et enamus nendest aktiivsusmonitoridest mõõdavad ka pulssi, et aga pulssi jaoks siis neil on olemas oma sensor selle nii-öelda kella all, et nad loevad läbi naha. Jah, täpselt nii, et siin samas pealt mõõdab ilusti ära selles mõttes ja ütleme nii, et üsnagi täpselt mõõdavad tegelikult kõik nii-öelda. No siis on lihtne, et siis ei ole vaja eraldi pulsi vööd. Aga räägime ka natuke telefonidest, et jõuluajal kindlasti otsitakse ka telefone. Huawei P9, mis sa oskad selle kohta öelda? Kasutasid? Jah, ütleme nii, et paar päeva sai proovitud ka ja väga hea kaamera on kindlasti, et nii-öelda topelt kaamera on tal siis. Asi, mis mulle väga meeldis ja istus, on siis tal on siin tagapool peaks olema see näppulugeja ja sellel on päris palju võimalusi, kuidas seadistada. Näiteks, kui vaatad galeriis pilte telefonis, siis saad sealt samast kohe vahetada pilte, saab kõnesid vastu võtta, selles mõttes alarmid kinni panna, et päris suur funksionaalsus on ühel pulsel. Et ei ole lihtsalt näppuli lugeja? Just. Aga mis siis veel? iPhone SE. iPhone SE öeldakse, et on üks kõige võimsam 4-tolline telefon üldse maailmas, vist siia maani. Täpselt nii. Ja kõigile, kellele meeldib iOS, on ta väga hea valik. Ja praegusel hetkel tasub mainida, et ta on meil ka kampaanias, kus saab kingituseks siis kõrvaklapid. Need on sul siin laua peal. Just. Need samad Beatsi kõrvaklapid. Sai ka neid siis proovitud tegelikult. Ja võib öelda, et tasub kindlasti ära, et kogu see helikvaliteet ja kui kätte võtta, võib proovida isegi. Et lihtsalt ilusele disainile lisaks siis ka hea kvaliteetiga heli? Täpselt nii. Tunduvad ka käes väga mõnused, et peas ei ole ka halvad. Ja mis meil veel on? Meil on Samsung Galaxy A5. Selle puhul tuleb ka kingitus kaas, et mis selle Galaxy A5-ga saab? Oli Fitbit. Täpselt nii. Just. Kas kui korraks minna tagasi nende Fitbite juurde, et kas nendes akku vastupidavuses oli ka mingit erinevust, et sellel Fitbitel ei ole ekraani, kas ta peab selle võrra kauem? Ütleme niimoodi, et aja jooksul on see ekraani tähtsus nii-öelda vaikselt juba suurenend ja tegelikult see, ütleme nii, et ta teeb kõige lihtsamaid funksioone selles mõttes lihtsalt. Et natuke näed ikka kestab rohkem kui teised. Aga näiteks see Polari poole pealt
Noh, Polari ise väidab, et on kuskil 2 nädalat kestab see aku. Aga noh, on testitud ja öelnud, et noh, üle 1,5 nädala kindlasti saab hakkama. Mm-hmm. Et saab hakkama, et ei pea iga päev laadima? Jah, seda kindlasti. Et, noh, siukene 5 päeva on kõikidel vähemalt kindel. Okei. Okay. Aga suurepärane. Loodan, et kõik said omale pisut ideid jõuludeks kingitust valimisel ja mida meil siin ei ole, siis Telia e-poes on terve hulk veel seadmeid, mida tasub kaaluda.